bâdâ orèng sè lebur, carètana orèng awam lebur asholat berjamaah. Lebur asholat berjamaah. Èkèkè olar. Tat. Bangun, Cong. Bâh, apa kèna? Padahal ta' andi' kategghuwân. Ma' bisa salamet? Gara-gara ghânèka. Ghâtè. Padâ bân malaèkat ghâtè. Dhâddhi pas andi' sifat malakiyah. Olar adâ' tarep jâ. Pangoca' tegghu rè. Ghellânon, ghellânon, jhâ' ulangè polè. Bârâ. Ghellânon, ghellânon. Ta' napa ghi kaulâ mator ghi? Ta' napa ghi? Karomah nèka ta' kennèng ghâin-maèn. Karomah nèka muncul sesuai bân Allah sè ngasokanè. Dhâgghâ' dhâbuna ghuru abdhina, Kè Haji Hasan Abdul Wafi, abana Kè Kholilur Rahman, mantan bupati, adhâbu, "Mukasyafah rè bânnè bân arè." Kadhi ghi' buru Kè Mujaddin, sè pas mèyos ka Mekkah, srut, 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 pèra' ghun sajjhâm la dâpa' ka Mekkah, padahal ghânèka nompa' pesawat 10 jhâm, anapa ma' ceppet? Ghuru bânnè in-maènan, mon in-maènan ta' rèng Muhammad Abar. Mayu, sè mangkadhâ. Anapa Sunan Kalijogo nalèkana dhâddhi Berandal Lokajaya ma' sadar, èpasadar bân Makhdum Ibrahim, Sunan Bonang? Gara-gara sanèka. Apa bân? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong sadhâjâ masyayikh sè alèngghi bâdâ è masjid, tanpa terkecuali sè èsebbhut ghellâ' bân abdhina ta' bisa nyebbhut polè. Dhâri bânnya'an. Kita doakan sadhâjâna. Hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Tor ngèrèng du'aaghi jhughân sadhâjâ dzurriyyah dhâri hadratal marhum Al-Fadil Al-Arif Billah Kiai Nurbidin, sadhâjâ to-potona, tanpa terkecuali. Malar moghâ beliau-beliau èparèngana kakowadhân sareng Allah kaangghuy bisa telaten abimbing ommat. Èparèngè kakowadhân sareng Allah ajhâlânnaghi pa-ponapa sè dhâddhi cita-cita bângaseppoèpon. Sèngghâ tempat-tempat sè ètempatin dhâddhi tempat sè ma'mur, dhâddhi tempat sè barokah, trè-santrèna ngaollè èlmo manfaat tor barokah. Sè abdhina amolja'aghi ketua panitia penyelenggara sè ngonjhâng dân kaulâ bân malolo maèmot, tako' ta' hadir. Lora Abdul Basit panèka luar biasa mon ngonjhâng, èjerjer. Luar biasa. Dân kaulâ dâlâ ta' tao sè ngoca'a. Ponapa, Kè Basit? Maèmot, è. Huh. Bârâmpa kalè maèmot. Terakhir dumalemma kadhi ka compo'. Ponapa, Kè Abdul Basit? Maèmot. Ogghu. Èngghi, èngghi. Alhamdulillah. La èsangghu cè' jâdâbâ abâ'. Dhâddhi la èsangghu ta' tao ka tangghâl. Sakalangkong, sakalangkong. Padâ cok sanga'an, bân. Sè abdhina amolja'aghi Sadhâjâ donatur, simpatisan, sadhâjâ wali santri, santri aktif, alumni, muhibbin Dhâlem Bun Nangka. Hafidhakumullahu ta'ala wa ra'akum. Tanpa basa-basi, to the point. Sèyang, pon. Pokol 11.30 istiwa. Èngghi. Alhamdulillah. Dân ghulâ sè dâpa' 8.30. Alhamdulillah. Aduh, dâri ngakan tadâ' lapar polè. Dân ghulâ samangkèn terro abahasa duwâ'. Jhâ' nya'-bânnya', lè ngonjhâng polè. È dhunnya ka'dinto, Pa', Bu', santrè lakè' bân santrè binè', bilâ èbâgi ènap-paènap, saporana bâkteng nyerottheng, panas. Bilâ ènap-paènap, ka'dinto bilâ èpalembu' kadhâddhiyân sè bâdâ nèng è bhumè ka'dinto ternyata karè duwâ'. Ponapa sè duwâ'? Al-'adah wal khariq lil 'adah. Sèttong, kadhâddhiyân sè so' maso' akal bân kadhâddhiyân sè ta' maso' akal. Mon bhâsa umumèpon, kadhâddhiyân sè sabiyasa bân kadhâddhiyân sè lowar biyasa. Pon. Sè ghi' buru jhâ' pon Kè Hafid. Ghulâ sè ghellâ'. Mon la bâdâ sè ta' kalambhiyân, berarti ghânèka pon la toron Kè Jeddin. Mon la bâdâ sè ta' araji, bahaya Kè Hafid. Nèka berarti ampon jhândhâp padâ bân Kè Jeddin. Paya, paya. Tèghâl, empèyan jhâ' ro'-noro', jhâ' ro'-noro'. Ghuru rèng dâlem. Dhâddhi, empèyan panèka mon bâdâ kadhâddhiyân nèng masyarakat panèka ternyata sè abuwâng rèng dâlem, rèng lowar jhâ' ro'-noro'. La neng-neng. Oladhi bhâi. Enga' ghi' buru, jhâ' ngal-mabângal empèyan. Pas ro'-nèro nga' ghi' buru, ghuru. Orèng ta' raji, Kè Jeddin, mattowa empèyan. Ampon. Tèghâl, pajhân Kè Basit kènè. Apa napa jhân Kè Hafid. Pon. Kita lanjut. Bâdâ kadhâddhiyân sè sabiyasa, bâdâ kadhâddhiyân sè lowar biyasa. Sè kadhâddhiyân sè sabiyasa, mon ngakan, kennyang. Mon ta' ngakan, lapar. Iyâ, la wis la, Di. Mon tèdung, berarti marè ngantok. Mon katondhu, tèdung. Wis, paham? Ka'dinto berarti kadhâddhiyân sabiyasa. Mon ajhâr bhâjjheng, alèm. Ta' ajhâr, budhu. Biyasa. Kèng bâdâ kadhâddhiyân sè lowar biyasa. Sè ghi' buru sè èsebbhut. Kadhi ponapa ca'èpon? Kè Mujaddin mèyos ka Mekka, ngajhâk orèng kalabân bâkto sè nèbikèyan singkat. Ghuru nyamana lowar biyasa. Sè sabiyasa nyettor, sala nyettor, antri. Jelas, jelas. Èngghi, kan? Ghuru nyamana biyasa. Mon sè lowar biyasa, ta' osa nyettor. Ta' osa aberri' obâng. Ta' osa nyabâ' foto. Ta' osa pesawat. Ghuru nyamana lowar biyasa. Nompa' karocok, dâpa' ka Mekka. Ghuru lowar biyasa. Èonjhâng rèng kampa, dâteng kabbhi. Ghuru lowar biyasa. Èonjhâng rèng kampa, ta' ghâjâpo', duwâ'ân, duwâ'ân ghâjâpo', ghuru berarti sabiyasa. Sanèka marè, pon. Dhuli ngartè. Lerres, ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, samangkèn ka'dinto peresmian masjid. Bâdâ è lingkungan pondhuk pesantren dâri sadhâjâna dâlem. Pesantren bân masjid bisa maongghâ dâri sè sabiyasa dhâddhi lowar biyasa. dâ' nèka maksud. Ih. Kèng ngocol kembhângan ghâllu. Maksoddhâ nga' ghânèka. Dhâddhi sè asal kaulâ ajunan dhâddhi orèng sè sabiyasa, sabâb masjid, sabâb pesantren, bhâkal dhâddhiyâ manossa sè luar biasa. Sè biyasa, "Wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat." Nèka sè sabiyasa. Sè luar biasa, "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila." Shadaqallahul azim. Engko' amolja'aghi manossa, Bani Adam. Sabiyasa nèka, pon. Sampèyan nèka bân ghulâ nèka molja. Makè la dâ' remma, molja. Makè la dâ' remma, ghântheng. Ghânthengan bân sèra? Makhluk Allah sè laèn. Ma' bisa, dhâbuna ulama, dhâbuna mufassir, mon sè laèn nèka beraktivitas arangka', ghun manossa sè manjheng mon èkabhuto buru arangka'. Pon. Mon santrè ghi' ta' tao. Palèng mon bâdâ bhârâng èlang, buru arangka' nyarè ka bâbâ. Bâdâ ghu'-lagghu' ta' èlang, kèng pagghun, iyâ. Èngghi, kan? Sarè sampèyan makhloka. Pastè arangka'. Kèng mon makhluk Allah sèttong nèka, manossa nè, manjheng. Buru kabhuto, buru arangka'. Sip. "Wa hamalnahum fil barri wal bahr." Èberri' kendaraan bân Allah. È dârât, è tasè' èberri' kendaraan. Sadhâjâ kendaraan sè bâdâ è dârât, sadhâjâ kendaraan sè bâdâ è tasè', ghuru ghâdhuwânna manossa, sè laèn ngampong. Maka ghulâ ta' senneng mon bâdâ rèng pasanggâr pas nompa' pikep, pas èkoca', "Bè'." Sala ro, aro ta' tao maca Qur'an, jâ'. Sè ngoca'an dâ' iyâ. "Wa', embi'na èjhuwâlâ. Wa', sapèna èjhuwâlâ." Sala! Pikep ghâruwa andi'na orèng pasanggâr, kèng sapè ngampong. Sanèka, jâ' por-telopor. "Wa razaqnahum minat thayyibat," engko' aberri' rejekkè ka manossa jârèya minat thayyibat, dâri sè ghus-bhâghus. Padâ ngakan dâun bân sapè, kèng rèng pasanggâr dâunna èmessa'. Mon sapè kakan, wis. Wis, marè pon. Paham, ghi? "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila." Bân sèngko', dhâbuna Allah, alebbiyâghin Bani Adam jârèya atas sebagian besar dâri apa-apa sè lakar bi' engko' makhluk jârèya palebbi. Bahkan mon sèpa sè sabiyasa bhâkal dhâddhiyâ manossa luar biasa. Contona, èberri'na conto. Kanjeng Nabi èpakon sareng Allah. "Qul innama ana basyarun mitslukum." Kabâlâ Muhammad, engko' manossa padâ bân bâ'na, tapè luar biasa. Anapa? Ikuti tip-tip berikut ini. Ya. Untuk menjadi manusia luar biasa. Pon, ghulâ mangkèn parappa'na cè' cintana ka kètab Tanbihul Mughtarrin, karangan Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Torè, bhârengngaghi, Pak, Bu, ghi. Ghi' buru kassa', Ki Mujaddin dâpa' ka Mekka dalam waktu singkat. Syekhana Muhammad Kholil bin Abdul Latif Bangkalan dalam cerita-cerita dâpa' ka tempat sè jhâu dalam waktu singkat. Ghâruwa ampon bânnè posisi manossa, tapè posisi malaèkat. Tidak terbatas ruang dan waktu. Srap, dâpa'. Malaèkat kan dâ' nèka. Srap, dâpa'. Srap, dâpa'. Paham? Bâ' bisa'a salaènna Ki Mujaddin ka'dinto nga' panèka. Mon nyongngo' kètabbhâ, ngajhi kètabbhâ Syekh Abdul Wahab Sya'rani, sadhâjâna bisa. Sadhâjâna bisa. Sanaossa jâèpon Kè Hafid, ta' osa nga' ghi' buru-buru. Sadhâjâna bisa. Carana kadhi ponapa? Nèka, bhârengngaghi. Torè ngajhi, santrè. Sampèyan dhâr bisa'a. Ghâlânon, Ma', ghâlânon. Sampèyan aghâdhuwân kèyaè, Sè katoron Kè Mujaddin, bhunga ta' bhunga? Alhamdulillah. Kèng sè patot sampèyan usaha'aghi, jhâ' pas carèta'aghi malolo. Kodhu andi' usaha sè padâ. Paham? Lebur ka orèng soleh panèka bhâghus. Tapè sè cè' bhâghussa, usaha dâ' remma abâ' sè dhâddhiyâ orèng soleh. Sè cè' pon dâlem Al-Qur'an, "Lanudkhilannahum fis salihin, walladzina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fis salihin." Dhinèng orèng sè iman, alako kabhâghusân, "Lanudkhilannahum fis salihin." Ka'dinto, sala bâdâ jâwâbbhâ, paghi' non taukid. Ongghu-ongghu bi' sèngko' èpamaso'a jârèya dâ' ka golonganna orèng soleh. Dhâddhi bânnè ghun bangga ka orèng soleh, bânnè ghun mahabbah ka orèng soleh, bânnè ghun syauk ka orèng soleh, tapè abâ'na dhibi' pajhât la dhâddhi orèng soleh. Mon parlo, padhâddhi orèng musleh. Bânnè musleh nyama, tapè musleh kalakowan. Kèng risiko. Nah, bâdâ risikona dhiyâ. Jâèpon mu'arrikh ahli sejarah, èolangna polè. Jâèpon ahli sejarah. Napa ahli sejarah panèka? Menjelaskan Nabi Muhammad lambâ' ghi' posisina orèng saleh, adâ' mosona. Kèng san la musleh, moso malolo. Nalèkana Kanjeng Nabi kènto bhâghus, ghi' ta' èpakon madâpa', dâ' mosona. Kèng pakon nalèkana ampon èpakon pa'-mateppa', moso malolo. Dhâddhi risiko dhâddhi rèng pa'-mateppa' nèka. Ango' dhâddhi rèng teppa' tèmbhâng pa'-mateppa'. Bhender? Apa? Ya, mon nèngghu cabisna. Ya, terro kabbhi nè. Kèng mosona jârèya. Paham, ènggi? Allahumma sholli ala Muhammad. Dâ' remma Kè Musleh, mon terro bisa'a, mètorot wali kutub Asy-Syaikh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, mon terro dhâddhiyâ malaèkat, posisina padâ bân malaèkat, kodhu dhâddhi manossa sè ghalabat ruhaniyatuhu ala jasmaniyatihi. Rohanina kodhu tènggiyân bân jasmanina padâ bân malaèkat. Bârâmma malaèkat? "Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum." Malaèkat ta' adhâ'âr, malaèkat ta' ngènom. Apa, ya? Oh, polana maca dâ' iyâ rèya. Sian. Jhâ' ma' lebur dinna' rèya. Kor la bâdâ dâ' iyâ, na bâdâ kopan. "Wa la nauma lahum," bân ta' sarèn. Ènggi? Dhâddhi malaèkat ta' adhâ'âr, ta' ngènom, ta' sarèn. Maka ca'èpon Syekh Abdul Wahab Sya'rani, sapa bhâi manossa sè korang dhâ'ârra, korang ngènomma, korang sarèna, maka bhâkal andi'â sifat malakiyah, sifat malaèkat, di-budina pas èparèngè kamoljâ'ân bân kajhunilan padâ bân malaèkat, sap-nyapsap. Sap-nyapsap. Sret. Sret. Mon Musleh ta' bisa nyapsap, kecuali nompa' sepedana Sifa. Mon seppo-seppo ta' kèra tao ka Sifa. Arè, urusan, anu, urusan kid zaman now rè. Ènggi kan? Ana' masa kini sè tao ka Sifa. Kèng ghulâ lebur. Ya, ini kaki. Ghulâ sè terro-terro mangkèn mon ka Innova ta' terro. Pajero ta' terro. Sepedana Sifa. Mon mangkèn kan sanèka, Kiai Rabu. Congo', congo', anu, girigin, Kiai Rabu. Jhâ' ngangghuy mobil. Mon sepedana Sifa ghu lagghu', "Kiai Rabu." Ko' terro dâ' iyâ ghu lagghu'. "Kiai Rabu." Kan koncina Sifa nè kor lenget-tenget ro kan. Peggel kalowar sepedana. "Jangan panggil aku anak-anak, Paman." Iyâ la. Enga', enga', enga'. Lebur. "Kamu anak kecil." Lah, iyâ, pegghel-mapegghel lo keluar. "Jangan panggil aku anak-anak, Paman." Ajumpalèt ngalto, wah. Sia. Kok terro kadhâ' aro. Wah, sepèda ngabber. Sia. Makè, dhu, maghun rampènang. Makè ghu-lagghuna ngonjhângan kebbhun nangka, marè dhuhur ka Jember. Numpak sepèdana Sifa. Dhâddhi ètelpon. Ètelpon bân panitia sè Jember. "Dâpa' ka'dimma ampon, Kèyaè?" "Tas satower." Sia. Dâ' iyâ, ro. Dâ' iyâ, naraka sè kalèbur. Mon sè tèkan ghi' kowa. "Dâpa' ka'dimma, Kèyaè?" "Sampang." Wo, apa biyasa. "Tas satower." Bher-ngebbher. Toron attas panggung. Si. Ter taka ajhâr. Kèng è dimma nemmo. Makè inden kèng nemmo è dimma. Pon, para' dhuhur, pon. Rè, jhâ' pidato rè kor laèssè rowa, kè. Anu, rèng cabisân marè. Masa makè kala polè rè, iyâ. Ta' kèng sara ghâllu. Jhâ' budun wa' la ngangai budi. Mangkèn kaulâ mator ghânèka. Mon èmot ka dhâbuna Syekh Abdul Wahab Sya'rani, berarti Isra Mi'raj ka'dinto bisa diakalkan. Ma' ta' sap-nyapsap. Nabi jhât korang dhâ'âr. Tello arè buru adhâ'âr. Nabi korang saarèna. Sampè' dâlla ètegghur bân Sayyidatina Aisyah, "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar?" Mè' pas abhâjâng samalem suntuk ajunan. Samalem bhenteng ajunan sè ibâdâ. Dhu jhâ' ajunan la èsapora dhusana sè talèbât bân sè bhâkal dâteng. "Afala akunu 'abdan syakura?" Apa engko' ta' terro dhâddhi kabulâna Allah sè asokkor? Kadhâ' ghânèka Nabi Muhammad. Mata. Bhender. Polè, mara, bhender, bhender, bhender. Malaèkat nèka lebur lesso. Yâ, ulangna polè. Lebur lesso aladhinin manossa, dâlla kaloppaè ka abâ'na dhibi'. Malaèkat Mikail maghi rejekkè, kèng ta' bhuto ka rejekkè. Bhender. Malaèkat Jibril aparèng wahyu malolo, makè sèso' lesso, ndâ' lessona. Dhâddhi è kèyaè nèka sè sobung lessona. Èngghi, songkan konjhângan. Anu konjhângan. Kèng tako' masossa ka tuan rumah. Dhâddhi makè la paya, èjâ-kajâ. La ghânèka nyaman, ghalabat ruhaniyatuhu ala jasmaniyatihi, sèngghâ pas èberri' sifat malakiyah. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon bâdâ bhârâng dâ-nyalèndâ nèng è jhâlân, bâjâna mobil ta' bisa lèbât, pas lèbât. Dâpa' la. Ghulâ bulân segghut dhing-ngèdhing bulân. Èngghi, ghulâ segghut ngèdhing polana, ghing ta' ngabâlâ bâdâ orèng polana. Rèng Rampènang polana pernah carèta ka ghulâ, polana. Kènto, Kèyaè. Jhâlân nga' nèka pas bisa, Kèyaè. Sopir èpatoron, pas kèyaè sè nyetir. Ghing ta' ngabâlâ jâ' kok jâ' sapa. Pokon bâdâ, pokon. Pokon, pokok kok jâ' tapok marèna. Kan sè penting kan ta' èsebbhut nyamana. Kèng insyaallah sampèyan curiga. Para rabu. Ghellânon, ghellânon. Kèyaè-kèyaè aghâghâsa bânnè kèng jhât tokang balap. Kèyaè ka'dissa' bânnè kèng jhât andi' mal-amalan bilâ nyetir, pas, wes, bhunten. Kèng ghânèka, pas èberri' sifat malakiyah. Jelas, ghi? Ghânèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi artèna mènabi è kèyaè ka'dinto lesso, can akal secara kedokteran. Matè rè, matè rè, sanèka. Kèng bhunten. Adâ', karna jhât malaèkat ta' sèdhâ, bân malaèkat ka'dinto sè èduna abit, dunan congo, ghi' sehat polè, ghi' sehat polè. Bâjâna, lobâr, lobâr, ta' lobâr. Malakiyah kan. Anapa? Iyâ, jhân saghellâ', bro. Ta' patè adhâ'âr, ta' patè sarè. Bhuto'na orèng èladhini mon, lèdhâ-lèdhâ ta' mon lesso. Acora' kèng ta' lesso sakalè. Malakiyah. Hi sampèyan jhâ' ghun ngèdhing kabhâr malolo. Mayu. Lèbât kamma, Kè Musleh? Nèka, masjiddhâ ghântheng. Dâremma? Nèro sifatta malaèkat, kadhi ponapa? "La ya'shunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Tidak pernah bermaksiat, tidak pernah durhaka. Napa sè èparènta'aghi? Langsung, Pak. Malaèkat begitu. Dhâddhi ka'dinto masjid, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sret, maso', Pak. Dina makè ta' khoso'. Kan sè penting ngompak. Kompak. Kompak napa? Ngompakaghi narèma panggilna Allah. Kan begitu. Padâ bân nèka, kabbhi nè. Nèka sampèyan panitia sè bâdâ è ka'dinto, èsangghu kèng ngarep sampèyan noro' awirid ènggi. Èsangghu, Pak, ngarep pas apal ka ju'-bhuju' sè èsebbhut Kè Fauzi ghellâ' ghâruwa. Bhunten, ghân hadir kompakan luar biasa. Sami, sampèyan bilâ adzan, kompakaghi, maso' ka masjid. Malaèkat begitu. Maka ghu'-lagghu' bânnya' hal sè luar biasa terjadi ka odi'na sampèyan. Ma' bisa. Dâ' iyâ, ro. Ma' bisa. Ghuru adâ' ca'-bâca'an sè pas bisa. Ma' bisa adâ'. Kèng ghârâ-ghârâ nga' ghânèka, dhi-budhina bânnya' kadhâddhiyân, ma' bisa. Sanèka. Kan bâdâ orèng sè lebur, carètana orèng awam, lebur asholat berjamaah. Lebur asholat berjamaah. Pakè olar. Tat. Bangun, Cong. Buh, apa kennèng? Padahal ta' andi' kategghuwân. Ma' bisa salamet. Ghârâ-ghârâ ghânèka. Ghâtè. Padâ bân malaèkat ghâtè. Dhâddhi pas andi' sifat malakiyah. Olar adâ' tarep jâ. Pangoca' tegghu rè. Ghâlânon, ghâlânon, jhâ' ulangè polè, bârâ. Dhâggi' pangoca', "Lar, lar, ya lar, ya lar." Bah, so' masakè', Pak. Rè nyamana mon nga' ghânèka berarti èghâbâyâ in-mainan. Karena nèng malaèkat bânnè èghâbâyâ in-mainan. Keluar dengan sendirinya, kapan harus keluar? Allah yang paham. Oh, dâ' iyâ, iyâ. Ghâlânon, ghâlânon. Ta' napa ghi kaulâ mator ghi? Ta' napa ghi? Karoma nèka ta' kennèng ghâbây main-mainan. Karoma nèka muncul sesuai bân Allah sè ngasokanè. Dhâggi' dhâbuna ghuru abdhina, Kè Haji Hasan Abdul Wafi, abana Kè Kholilur Rahman, mantan bupati, adhâbu, "Mukasyafah rè bânnè bhânarè." Mon mukasyafah mon pas bhânarè, ro, aro ollèna ca'-bâca'an kèng andi' haddam èko. Mukasyafah rè bânnè bhânarè, bilâ la èkasokanè, buru mukasyafah. Sanèka nè. Kadhi ghi' buru, Kè Mujaddin. Sè pas mèyos ka Mekka, srut, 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 srut. Pèra' ghun sajjhâm la dâpa' ka Mekka. Padahal ghânèka nompa' pesawat 10 jhâm. Anapa ma' ceppet? Ghuru bânnè in-mainan. Mon in-mainan, tarèng Muhammad Abar. Mayu, sè mangkadhâ. Tapi kan ternyata tidak, Kè Mujaddin. Pèra' ghun sèttong sè èajhâk. Tidak semua orang. Itu kèng la èkasokanè bân Allah. Ngartè sampèyan? Anapa Sunan Kalijogo nalèkana dhâddhi Berandal Lokajaya ma' sadar, èpasadar bân Makhdum Ibrahim, Sunan Bonang? Ghârâ-ghârâ sanèka. Apa bân? Lebur ka dhunnya, iyâ, iku. Yâ, sèra sè ta' lebur ka dhunnya? Kèng parappa'na malar Sunan Kalijogo. Sèra sè ta' lebur ka dhunnya? Terro rowa bân. Ceras. Dhâddhi emmas, berat. Ghâruwa ta' andi' mal-amalan masih nèka dhâddhi emmas. Kèng bilâ kapèpèt, kalowar, bân. Dhi. Sè èkoca', "Ja'ahum nasruna falamma idzastai'asu." Bilâ la putus asa sahabat, "Duh, dâ' remma, dâ' remma, kapèpèt, kapèpèt." "Ja'ahum nasruna," dâteng pertolongan kami. Dhi, ghi. Padâna perang Badar, ghuru. Pasukan la bânnya'. Ghâdhuwânna Kanjeng Nabi nèng 313. Can akal. Kala rè, kala, kala rè, kala. Yâ, kala nang. Mènabi perang samangkèn ka'dinto kala, ya Allah, ta' kèra bâdâ rèng nyembhâ ajunan polè. Marè la. Du'a sè pèt-kapèpèt nga' ghânèka sè osa ngastètè ka èkèyaèn. Èkèyaèn nèka mèyan la nyala ghuru neng, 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 neng. Kèng tako' pas ngocol ka dhâ' ghânèka kan. Musibah, ya. Mènabi, dâ' iyâ noro. Tako' dâlâ ngoca', "Mènabi." Bisep mèyan nyepo' mènabi ghânèka. Paham, ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Kol 12, pon. Teneng neng. Apa can pamain? Penonton jâ' ro'-noro'. Thailand menang, ro. bânnè ollèna penonton, ollèna pemain. Iyâ, biyasa. Biyasa. Lanjut, ghi. È pesantren, bhindhârâ, Bu Nyai. Sampèyan panèka èlatè bân è kèyaè hidup sederhana. Sarèna korang. Mon can dokter bârâmpa saarè samalem? 8 jam. È pesantren korang dhi 8 jam. Dhâ'ârra sederhana. Ta' sampè' tello kalè, pa' kalè, lèma kalè. Nè'-sakonè' dhâ'ârra. Dhâddhi, empèyan nèka mon mondhuk è ka'dinto, mondhuk è pesantren Tabata, mondhuk è Banyuanyar, èlatè rohanina tènggiyân bân jasmanina, ma' lagghu'-lagghu' bâdâ sifat malakiyah. Sehingga apa yang terjadi di pesantren ta' sesuai bân mus-rumus kedokteran. Ayo. Enjâ'ân mon aèng ta' èkella ghi' tabu', dhu jhâ' anganga kappèt. Ma' ta' ghering. Sè lebur napa? Mon bâdâ rèng ta' pernah pas ro ngènom jeddhing santrè ro. Bocè' ngabâsaghi. Jeddhing. Aro nya' bilâ'ân. Aro, bu, mon nyongngo' kedokteran, pas nyongngo' dâri ro. Wah, atè-lètè dâlem. Jhâ' ènom, bâdâ apa, mayu? Dhâddhi la ta' sesuai bân konsep. Jhâ' bhântaan konsep mon nèng pesantren nèng. Lobâr. Lobâr. Buktèna nèng, yâ. Ghellânon, ghellânon. È kèyaè ka'dinto dâri pola makan, pola hidup. Ghellânon, saporana kèyaè. Patot bârâ ajunan pon ka'dinto nèng. Jhâ' olahraga ta' olahraga. Dhâ'ârân saè terros. Kènèng ghi, yâ. È kamma. Jhâ' ta' bârâ. Biyasa, rè. Nang-tennang. Yâ, mon ghun bâdâ nyeng-ngrennyeng, mellang. Biyasa. Ngrennyeng napa ghuru-ghuru. Biyasa. Kèng bâjâna kèyaè ajunan ka'dinto mètorot kedokteran. Lobâr, ampon, lobâr. Olahraga ta' olahraga. Sarèn ta' apa sarèn. Dhâ'ârân ta' èpangghi jhâm. Kan mon malem jhâ' pon dokter, jangan makan. Polana ta' olahraga, ayo. Empèyan dimma toro', jhâ' ta' toro'. Nèka sè kantona. È laèn pesantren. È kèyaè, ajunan, ka'dimma toro'. Jhâ' bhunten. Konjhângan ngollu bellas, èparèngè dhâ'âr. Polè, mayu. Ngallè polè, èberri' dhâ'âr. Mayu. Ètoro'a konsep nèka, salbut. Èngghi napa bhunten? Iyâ, la ri'-bâri'na ro, adhu, ma' ghi' nomano. Corona ro, apa na'-kana'. Mon bâjâna corona nèka sè èpacenthar kadâ' kan trè-santrè. È kamma jhâ' rèng santrè tadâ' physical distancing. Bâdâ santrè mon tèdung la sameter. Jhâ' tadâ', jhâ'. Jhâ' po-tompol. Sala sarong kap tasèngkap ta' ètemmo dâ. Makè corona buru. Ayo, ayo polè, mara, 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 tanya. Èdingngaghi, èdingngaghi. Ko' ma' kasambu'. Jhâ' sakabbhina kennengngan dhâddhi kasor. Ka santrèna, ngantok, ngèdhâ. Ma' ta' labu. Jeddhingnga bâdâ bârâ' è tèmor, èatak bân ustad. Tahajjud, tahajjud, èko. Èlem jeddhing ngèdhâ. Jhâ' man-nyaman ghâllu. Persis bân Nabi Isa. Nabi Isa nèka ta' andi' compo'. Ta' andi' compo'. Ta' kaluwarga. Ta' kaluwarga, ghi, Nabi Isa. Jhâ' ro-ngaro rèng ta' kaluwarga, Nabi Isa. Nabi Isa ta' kaluwarga. Dâri roma kèng, nyan. Èdingngaghi. Bân dimma jârèya romana Isa? Romana abdhina palèng lèbâr. È dimma? Bâbâna langngè'na ajunan romana abdhina kabbhi. È dimma bân mon tèdung? È kasor sè palèng lembu' bân palèng lèbâr. È dimma? Bhumè. Dhâddhi bhumè nèka kasor kabbhi ka Nabi Isa. Di mana ngantok, di situ tidur. Rè-sèrè nè, santrè. Melkot, ngèdhâri. Dhu jhâ' nas-panas kadhâng nèka, ngèdhâ. Asli, dhuri sakèng ngèdhâna, makè ngajhi, ngèdhâ. Nom-tom, nom-tom. Alhamdulillah. Huh, mangkana sampèyan mon ta' toman nyantrè, wo, ta' punya cerita. Tapè mon pernah nyantrè, carèta malolo. Enga' arè, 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 arè. Arè mon bâdâ kompolan wali, anu, apa? Kompolan alumni ro. Bânnya' carètana ro. Iyâ. Bân tolos bân ustad lambâ' rowa. Iyâ. Arowa. Arowa ngoca' dâ' iyâ, "Para', para'," èko. Bâh, tolos bân sapa, bân? Ta' èsetujui jâ' ko'. Bi' embu' polana ustad anu ca'na. Ndin dhibi', wah. Satèya ollè sapa, bân? Iyâ ollè santrè dinna', sia dâ' iyâ. Wah, lèmor, wah, mon ta' mondhuk dimma sè ollè carèta kadhâ' jârèya. Iyâ, bân sè budhu lambâ'. Iyâ. Apa iyâ, ngo? Si, ma' mot magawat bân dhâddhi ma' kaè satèya, wah. Tèmbhâng bân, makè pènter ta' dhâddhi ma' kaè, wah. Ghulâ onèng ngèssè neng Yokoman. Kèng ta' ngabâlâ jâ' è kamma. Pabâdâ kanca ghulâ, ngara ko' mapoko', Bang. Sè aberri' aèng ka attas panggung nèka pa' ghâghânèka. Pangoca' sanèka ka ghulâ. Sih, ma' pidato, bân, Kè. Iyâ, ghulâ bâk ta' patè ghenna. Ajâwâb ghulâ. Sih, ma' padâ dinna', bân, Kè. Èkennèng dimma, bân, Kè? Neng Sar Tanjung. Waduh, lesso. Maka saya tegaskan hari ini, saya tegaskan hari ini, berbahagialah bagi Anda yang pernah menjadi santri atau sekarang masih aktif menjadi santri pondok pesantren. Enjâ'ân logo Hari Santri rowa. Mondok itu keren. Ya, keren. Èngghi, mangkana sampèyan keren. Ter ollè ilmu manfaat, ter ollè ilmu barokah. Kèng ghulâ bâdâ sè èpatoro'a. Dâ' sadhâjâ ka'dinto, èngghi. Ka tatangghâ, yâ, wi. Ghulâ ghi' buru lèbât è kanto nèka, tower, kan bâdâ tower nèka, dhâddhi. Ghulâ nelpon dâri Blumbungan nyaman, sana semma' ka tower, pas pegghâ. Segghut ghulâ sènè. Bilâ semma' ka tower, pegghâ. Dhâddhi ngastètè ka semma'-semma' ka masjid, ngastètè. Tako' pegghâ. Karena masjid nèka tower. Èngghi. Ya, ongghuwân. Masjid nèka tower. Sè mèlo sinyal nè biyasana sè jhâu, sè semma' ta' mèlo. Èngghi. Enjâ' ko' ghun mator. Conto, conto. Embiyan nèka ghâ tatangghâ sè ka masjid kanto panèka. Ajum'at pas ngala' Jum'at plus. Nèro haji plus. Napa haji plus nèka? Mangkat mudi molè kaadâ'. Ghuru nyaman haji plus. Bâdâ Jum'at nè ngangghuy Jum'at plus. Mangkat mudi molè kaadâ'. Bâdâ sè kajâpo' neng saroka'at, aro nyamana Jum'at plus plus. Ghu'-lagghu' èpèles. Jelas? Ngghi, pon. Ini kor lengat, ya. Ghulâ sè nèser sobbhu, Pak. Sè ca'-bâca'an ngennes. Ya, èdingngaghi. La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Adâ' rèng dâteng sakalè. La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Wah, kalowar kèyaè, otabâ lora kalowar. Adâ' orèng sakalè. Sombong. Ya, mayu kaduwâ, iku. Adâ' bu kèyaè kalowar. Kaduwâ iku lagghu' sowarghâ, Cong. Èngghi. Èngghi ngèrèng. Mangkana. Mangkana neng Bughyatul Mustarsyidin bâdâ hokom nganèka. Èdingngaghi. Yajuzu lil qayyim bal yusannu ayyaf'ala ma yu'tadu lil masjid. Èngghi, min qahwatin au dukhunin au ghairihima. Kok mon enga' ka ghânèka? Duh, kan, la, kah, ta' terrossaghi, tako' pa'-dâpa' rè. Dan apa èngghi? Hah? Iyâ, bândhâ mana-mana, bândhâ iyâ, pa Madhurâ. Mèlè kas ngartè sampèyan. Ollè bahkan sunnah èkaandi' pengurus takmir masjid makalowar kassa masjid, aberri' hadiah ka orèng sè ama'mom è masjid, sapa bhâi sè ama'mom berri' kopi. Otabâ om-ro'oman. Otabâ apa bhâi sè bisa makenceng ka masjid. Wa illam yu'tad qablu, sekalipun tidak dianggap biasa sebelumnya. Tapè, saraddhâ, idza zada ala imaratihi, mon kèra nambâi kamakmuran masjid. Mon ghun èyenoma kopina malolo, ambu. Kaulâ marè alaksana'aghi nèka, pon, sampè' mangkèn. Kaulâ è compo' ghi' tadâ' santrè mondhuk, ghi' tadâ' santrè nettep. Pèra' ghun colokan. È compo'. Makmum nèka è compo' sobbhuna kalèma, kaennem. È bâdâ remma jân kaulâ. Di-budina kaulâ mah mator. Sèra'a sè noro'a ngajhi, kètab ka compo', kètab èmellèyaghiyâ. Kaulâ sè moro kadhibi' bân lagghu. Kaulâ biyasa tèdhung marè sobbhu, adâ' pas ta' bisa tèdhung. Pas bi' kaulâ kè nè'-binè', soro ghâbâyyaghi kopi, soro ghâbâyyaghi rèng-ghuring, roko' sè ollèna èberri' orèng apidato, ghuru, sedekah èlèr, bâghi bi' kaulâ. Alhamdulillah, langsung atamba 70. Mangkèn ka'dinto ampon 500 orèng, laèn santrè mondhuk. 500 orèng bân lagghu ngajhi ka compo'. Sè ngajhi panèka bânnè ghun dhaèra compo'. Bân dhaèra compo'. Mon tatangghâ, adâ'. Oh, jhâu, di Sumenep, di Sampang. Di Sumenep nèka mon dâri Kèlès, Kèlès Ambunten. Nèka berangkat ka compo' kol 3 malem, kadhâng 2.30. Wib, ka compo'. Sobbhu dâpa' ka compo'. Bhâjjheng, dhâddhi mangkèn kaulâ sè ta' moro ka ghu-lagghu sobbhu. Todus ka orèng sè ghu-lagghu, anu, atahajjud è compo' kadhâng. Gara-gara ghânèka. Kèng mangkèn kopina la ta' patè bâdâ. La ta' mèkkèr rèng-ghuring, la ta' mèkkèr kopi, la ta' mèkkèr anu, di-budina pas lebur ajamaah, pas lebur ngajhi kètab. Sampè' essop nèka èkatokar è compo' mon. Mon sabâgiyân jamaah binè'an, nèka nyabâ sajâdâ, orèng ghi' ta' dâteng. Sampè' akar-tokar. Sih, lebur ghi rè jân kaulâ. Dhâddhi berarti è kètab ghâruwa bânnè ghun ètolès, ternyata sudah pengalaman. Paham, ghi? Yâ, mon santrè ama'mum, biyasa mon santrè ta' ama'mum, ta' rèng kèng pappa'an ta' kaè. Yâ, rè, sè, anu, rè, arè. Ajunan-ajunan ka'dinto. Èngghi. Ajunan. Èngghi ajunan. Nè', torè ka'dinto. Jhâ' la paghântheng masjidda malolo. Sè kan, sè dhâbuna kadhi ponapa? "Laisat imaratul masajidi bibina'iha wa tasyayyudiha faqat, bal takunul imaratu bis sholati fiha." Memakmurkan masjid nèka bânnè paghântheng nga' nèka. Memakmurkan masjid nèka bânnè makoko bangunan masjid nga' nèka sampè' ngabi' 2 miliar. Tapè makoko masjid, bal takunul imaratu bis sholati fiha, ka'dinto amakmorraghi masjid, asholat sè bâdâ è dâlem. Ah, hoso' ta' hoso'? Dhu ma' mèkkèrra, Ka'. Jhâ' makè ghulâ ta' padâ ta' hoso' kèya. Napa polè, wah, masjid mapan nga' è dâlem, ro. Tolèsanna arapa tong-ghâlentong ghâddhâng, ro. Mon teppa' ka sè tao maca, maca. "Innama ya'muru masajidallah." Sè nèka. Mon ta' tao maca, bâh, ngoca'. Rèng dimma sè nolès rèya? Bâ' dâ' remma carana nolès. Sè nèka nè. Iyâ la dinna, la. Sè pentèng ngompaghin. Padâ bân ka'dinto, èdâlemmaghi Amin. Bilâ la dâpa' bâktona ujian, è Kè Badwi, Kè Amin, è Kè Misbah kabbhi, nèka pasantrèn-pasantrèn, è. Bilâ la dâpa' ka bâktona ujian, sakabbhi'na santrè kodhu noro' ujian. Sè pènter, noro'. Sè budhu, noro'. Sè pènter, ollè hadiah. Hadiahna, bintang pelajar, bintang kelas. Sè budhu, sè pentèng ongghâ kellas. Jelas? Siap amakmorraghi masjid? Siap? Alhamdulillah. Dâri ka'dinto, ghulâ arè mangkèn Tor-mator ka panjhennengngan. Èngghi? Nèka nè. Kan ghi' bâdâ sè ta' marè, rè. Arè, rè, arè. Aro, aro. Aro bhuto semmèn bânnya' ro ghi' ro. Torè jhâ' majhâlân eddus, mayu. Siap. Kèng nèka nè, ghulâ ghi' buru èberri' cabis, anu. Puh, bânnya' lagi. Orè, bânnya' lagi. Maka nèka bi' ghulâ èbâghiyâ ka masjid. Ghulâ ta' narèma cabisan, kor empèyan nyombang. Mon ta' nyombang, ko' ta' endâ' polè onjhângan dâna. Mayu, dosa, pakalowar. Mara dosa dimma? Oh, bânnya' rè kana èman, è. Arè mon kabelli roko' bânnya'. Ayo. Iyâ, jhâ' pano kangko' kabbhi. Sallallahu ala, sallallahu alaihi. Torè nyombang, nyombang. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Pabânnya' sombhângnga, terutama sè ta' tomana Jum'at. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Makè sè awal juwal pèntaè, pola mè' nyabâ' rowa. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, Kèyaè nyombhâng kèya, wait. Ayo, sholawat dhiki, ya. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Allah. Allah. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Dhâri ghântèna sè rajâ'ân bân Allah. Makè sakonè' aghâ' panèka. Malar moghâ dhâddhiyâ tandhâ kaghâtèna abâ' ka rèng li-walina Allah. Karna ka'dinto parèntessa orèng wali, tempatta rèng wali, malar moghâ abâ' mèlo barokana. Karna ampon ghâtè dâ' ka orèng wali bân ka tempat sè bâdâ è tempatta orèng wali. Malar moghâ kaulâ ajunan ngaollèya rahmat-rahmatèpon Allah. Sèngghâ ghu'-lagghu' kaulâ yakin kor ghâtè to-potona bhâkal dhâddhi orèng molja. To-potona dhâddhi orèng sè bermanfaat. Saka'dinto, para rabu, korang bân langkong nyo'on sapora. Makè tokang syuting nyombhâng. Bagus, bagus, Cong, bagus, Cong. Lè ta' la nyarè pèssè. Èngghi pon, saka'dinto, ghulâ ghi' ngallèya ka rampènang nyarè ghântèna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.